নহ'লে এনেকা উঠাই লৈ যাব। ক'ত লৈ যাব? আমি গম পাব লাগিবতো। ক'ত আছে ইনষ্ট্ৰাকশ্যন? এইটো কোন আইন হয় এইটো আপোনালোকে? কোন আইন, ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? এইটো মানুহ নজনাকৈ লৈ গৈছে। নহয়, নহয়। হয়, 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 এনেকুৱা নহয়, এনেকুৱা নহয়। এনেকুৱা কৰিব নালাগে। নাই, নাই, নাই। Pon thailo yo dak. Latum abangke ke katlong atum lo yo. Menmen thurphut amatsi latum abang katlong pop lo yo. Nelitum aphan ajo 3 baji apor terrorist lone, police lone, ak-ik saise, thangna chine, arloso police ta inut ta ave. Ekdom hele pangkang pame pame si nelitum aphan, nemhang nangjong, klok nangjong klok, amatsi neli ta sender chirilang sar pu ma. Neli chinine, amatsi be-ur ma kopi tong be-ur re pu amatsi neli ta. Bangke be logote bedun le amatsi neli bangke non ma ke jokplot la. Oh. Amatsi neli ante kaphere ong an kecho chelok si neli krepho lo non ta. Chirengjeng lo. Laso apotsi kopi apotlo lake. Tuliram Ronghang si nangketoi ma. Mate komatlo nangketoi ke. Komat gunda atum nang vang pakne. Lasi SP ta do. Dak lake Hamren SP lo. Lake ajo phir lo kopi apotlo ne lake. Terrorist lone mate police lone thang purekthe. Lasi alangli atum aphan ingsai vek nangji. Laso bangso ke sai vek nangpo. Oh, lalo la, neli bangke mek ta chu-o tema jo lapen ke pini 22 arni lo, council pen chingvai nangpo. Alam rai ta do, laso aphan tuvi chingki nelitum ta la chesong rapet jirpo pen. Chingki thanlo kopisi ta kathak dun ma, kopisi kechingki than dun ma pu. Chingki chema mek yang ma der hui tema. Lapen ke mek yang non abangke the-ang pran prile mek yang sikchit ahut lo. Amat neli bang mek yang sikchit lo. Menmen chehang jo chehang hai ke menmen mek keprang ahut an bangke light ta avedetlo neli ke, police bada Chichar char ne lapen neli ke kat ko kopi athang kopi reason kopi pon ne ke mang tong e kat dun ra ne mate. Putai chi ne delo niki. Ang putang atum pen chon dak dak delo pare putun phi cholo habit. Habit an chington kok kopi pon si ne kat ra lo. Pan chemang hudam sedan hadak ta. Mek prang dak masi dun kat juilo mati. Anke haladak Tumunsi ding pen nangke malomso pen nangko nangkat bang dun lilo. Ma son bak atu pole hode pusi. Ha pu pensi ha, tovar pacheplak. Kala dak pensi matha dinglo son bak atu ibon. Pusi angko kevang thu. Oh. Kevang thu an bangke avi laplo dak neli mobile na pon laplo. Oh. Neli mobile na pondetlo. Non ke pon ke komat la kachini vek vek ke. Kachini vek ke dak hunger strike kedo, Litsong Rongphar, Khelan Ingti, Edison Tokbi, ni Robika Singnarpi, Harsing Hanse, anke Waisong Terang, anpar Bidya Sing Ronghang. Sing Ronghang. Anpar non nelitum ladak hunger strike kedo vek pen. Ate Angtong Ingti ta do pune pune. Angtong Ingti kai ta dolo. Angtong Ingti kai de bon, kaprek kaprek anta tovi ke dak. RS Hanse ta do. Oh, dak do. RS Hanse. Alanglitum ta ponlo. Mate dak non nelitum la dak hunger strike kedo vek abangphu atum bang banghini avelo. Itum bang ke. Banghini avelo. Banghini avelo di. Kaprek atum an ke pon thailo he. Kopi koson pen ne. Lapuson lasi ala CM Tuliram Ronghang ta nangli jakong kedo ahut kangtang kangsang nangli. Lapuson klemkledet ning polon athe nangli order de putangte madu ta klemkle lapuson te athe chingvai nang putangte ta philo mati. Chingvai nang putangte lo ingsamjin nang, nelitum ta kangsamjinji aphansi kar-ilo lasi. Arni ke-ong ko pen ta nangli pen ta vangnon, vangnon ladak 26 constituency arat athengno vangnon chingki than nang. Pulok si chohanglo mati. Te kopisi nelitum aphan nangphere nangtherak nangpo mati. Itum ke heli kaman ke ora song ta kali ra laso chot. Kalang. Lasi non adak lo adim yo, angton pon japlo, dak avelo. Latum ke jokdun. Ne, non abang ke ajo, ajo dak hunger strike do-an atum aphan pon laplo ajo phun pamanghu jo. Dak si ton jeng si phun. La jeng thum si vanglo, la kachepon pu la. La kachepon pu si vanglo la tu. Dak hunger strike along do atum an lo, non ajo si yo police ne pon laplo yo, ajo mane la jirlo apor di, la 3:30 apor si pon laplo. La police ne katong ke la chitekang laplo yo. Non ajo si, la ajo jirlo 3:30 an malom si bang kat la pon laplo hunger strike do atum ta yo. Karbi Anglong.